Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu ala Yasin Habibillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ma'asyiral muslimin, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan izin Allah, pada kesempatan ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat terbesar, yaitu nikmat iman, sehingga natopada engka simaddeppungeng sikira-kira untuk papolewi tanra akatangetta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo paimeng, tenriallupai toi makkiring salawa nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mammuare salawatta tanre pappoji sebagai umat kepada Rasulnya, nasaba pura napuada Nabitta makkadae, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nanigi-nigi nasa Nabitta pojika, majeppu sibawaka matu ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rampe toriolota makkedae, attanekki nasaba taneng-taneng deceng. Naripalla nasaba baca Akurang, naribollo nasaba wae jenne, nabbua suruga. Na iya buana suruga, iyapa nariulle malai riingngalapi nasaba nasibawaiwi rakka passempajang, narinampu ri palungeng sekke'e, narinasu ri uri-kuri puasaewe. Narekko manasuni, rifaini nasaba nasibawaiwi acenningeng ati. Naokkofi matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, rifaini nasaba nasibawaiwi asokkininnawangang. Nato engka salama rigo engkata nange-nange ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, nasibawaiwi lopi amala madecetta iya engkewe pura ripapole ri wettu tuota ri lebo'na iye tanaewe. Berkaitan dengan hal ini, hadirin yang dimuliakan Allah, narampai sesanna anre gurutta pattasawufu'e, makkeda dua temmassarang, tellu temmallaiseng. Yasengnge dua temmassarang, iyanaritu engkata yakini Puang Allah Ta'ala sebagai Puang, nennia Muhammad sebagai surona Allah Ta'ala. Sehingga Allah Ta'ala siba Muhammad de nengka nassarang. Na iya riasengnge tellu temmallaiseng, iyanaritu tubu, nyawa, sibawa rahasia. Narekko massarangngi nyawaewe sibawa tubuewe, berarti to mate asenna. Na iyakiya narekko engka tubu sibawa nyawa, na de naripaha riasengnge rahasia, majeppu engkaki lola lebo'na tanaewe, rigo engkata de naripahang niga sitongeng-tongenna idi rupa tau. Inaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkangetta tuwo ri lebo'na tanaewe, engka parellu maladde riajeppuiwi. Aga parellu maladde rijeppui nennia ripahang, iyanaritu niga sitongeng-tongenna idi rupa tauwe. Makkotoparo aga to tujuanna napakengkaki Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye tanaewe. Naseng Nabitta, nanigi-nigi tau de nissengngi alena, nennia de najeppuiwi alena, majeppunna engkawi lola ri lebo'na tanaewe, na iyega de nissengngi makkeda tega monro tujunna maelo lao. Naika narekko engka missengngi makkeda niga alena, nennia najeppuiwi aga tujuanna ripakengka ri lebo'na tanaewe, majeppu engkawi lolongengngi asalewangeng, nennia asalamakeng ri lino, lebbi-lebbi pa matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nennia agaro idi rupa tauwe, iyarega nigaro idi rupa tauwe. Nasaba ajakkammana lolaki ri lebo'na tanaewe, na de nairisseng makkeda niga idi aleta. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majeppunna iyaro idi rupa tauwe, yasengnge rupa tau iyanaritu makhluk kaminang napancaji Puang Allah Ta'ala kaminang malebbi. Ri sininna anu engkaewe napancaji Puang Allah Ta'ala, na de'na gaga collebbii ancajingenna rupa tauwe. Jadi narekko engka tau missengngi alena, majeppunna iyaro lolangenna ri lebo'na tanaewe, de'gaga nappunnangi sangadinna sipa-sipa malebbi'e, pada toha alebbireng engkaewe ripancajingengngi ri Puang Allah Ta'ala. Berarti, narekko engka tau lola ri lebo'na tanaewe, na de namalebbi sipa'na, na de namalebbi pangkaukenna, na de namalebbi ada-adanna, berarti de'pa nissengngi niga sitongeng-tongenna alena. Kemudian yang kedua, aga to tujuanna napakengkaki Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanaewe? Tentu, de napakengkaki Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanaewe pappada olokolo laingnge hidup hanya untuk mencari makan. Nasaba narekko rupa tauwe falsafahnya, filosofi hidupnya adalah hidup untuk makan, maka pasti ujung-ujungnya saudara sendiri pun akan dimakan. Na iyakiya tennia iyaro napakengkaki Puang Allah Ta'ala. Na iyakiya tujuanna napakengkaki Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanaewe, iyanaritu nasaba meloi pancajiki passelle alena Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye lino untuk matoroi tege egana anu nappasadiangki Puang Allah Ta'ala. Yang di dalam bahasa Al-Quran dikenal dengan khalifah. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ri wettu makkedana Puang Allah Ta'ala, "E malaika, maeloka pancaji khalifah." Iyanaro tujuatta rupa tauwe, iyanaritu mancajiki khalifah ri lebo'na tanaewe, dengan kata lain akkatta engkangetta, iyanaritu passelle alena Puang Allah Ta'ala tuwo ri lebo'na tanaewe untuk matoroi tege egana anu engkaewe nawerekki Puang Allah Ta'ala. Iyanahe namassu makkeda dua temmassarang, tellu temmallaiseng. Kemudian selanjutnya hadirin yang dimuliakan Allah, purani rampe dua subuh yang lalu tentang syariat, tarekat, hakikat, dan makrifat. Nakkoni he monro pekkogi carana naidi ataewe rilolongengngi tingkatan yang paling tinggi, iya engkaewe narapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingkatan yang dicapai oleh Nabi itu adalah tingkatan makrifat. Sehingga engkaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko massempajangngi boro-boro ajena. Na iyeka iyaro boro-borona ajena Nabitta massempajang, de'gaga napaneddingi Nabitta makkeda boro-boro pale ajena massempajang. Na iyakiya benenami Nabitta makkutana makkeda, "E surona Allah Ta'ala, magi na boro-boro ajeta rigau engkata massempajang, waseng idi pura rijaminni tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala?" Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afalam takunu abdan syakura?" Apakah, e beneku, de mulo mitaka sesa ata sukkuru ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala? Nakkoni idi rupa tauwe, narekko engkaki makkasuwiyang ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu irapi tingkatan yang paling tinggi, de mettona naipaneddingi riasengnge tekko narekko massempajakki, dena ripaneddingi riasengnge lupu narekko mappuasaki. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, untuk mencapai tingkatan yang paling tinggi itu, hadirin yang dimuliakan Allah, ada tahapan yang harus kita lalui. Pappada mato narekko tolo menre bolata tu, dena weddikki makkeda langsung mi luppa menre bolaewe. Nah, iyeke harus melalui tiang tangga yang pertama, kedua, ketiga, keempat, dan seterusnya, baru kemudian lettuki riase'na bolaewe. Tingkatan yang pertama yang dimaksud dengan tahalli. Yasengnge tahalli, hadirin yang dimuliakan Allah, iyanaritu adanya manusia menghindari segala dosa dan perbuatan-perbuatan yang jelek. Jadi, ini nomor seddi. Ribele manengngi sininna anu engkewe makkasolang nennia mappeja, baik ri aleta makkotoparo ri tau laingnge. Itu yang pertama, menghindarkan diri dari segala dosa. Ipaccingi manengngi elo alewe pole ri sininna pangkaukeng majae. Aja'na muarinu mabboto, aja'na musolangi padatta rupa tau, aja muale anunna padammu rupa tau, pokokna ada, isilah dan hindarkanlah segala perbuatan manusia itu kepada yang jelek-jelek. Ina hena kutana sahabat ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, jellokekki laleng narekko ripegau'i, napojiki Puang Allah Ta'ala, nennia napojiki padakku, napojika padakku rupa tau." Nah, iyanae maladde riakkaceccengi idi, di samping napojiki Puang Allah Ta'ala, kemudian napoji tokki padatta rupa tau. Sehingga makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Izhad fid dunya yuhibbukallah." Abelaiwi lino, zuhudlah terhadap dunia, maka Allah akan mencintaimu. Bettuanna ada, bela manengngi sininna anu engkewe weddingnge halangiki untuk massompa ri Puang Allah Ta'ala. Narekko matengngaki matinro, makessing tinroewe, melo mohi matinro mataewe, naiyeke nasaba engkani pangollina Puang Allah Ta'ala risalaiwi tinroewe, itulah yang dimaksud dengan zuhud. Matengngaki manontong paggolo, namuni maga heba'na paggolo'e, naiyeke narekko pole pangollina Puang Allah Ta'ala, ditinggalkan semua yang menyenangkan di dunia itu menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan mencintaimu. Yang kedua, izhad fima indan nas yuhibbukan nas. Abelaiwi anu engkewe ri sesena pallawangenna rupa tauwe, napojiko padammu rupa tau. Bettuanna ada, aja mupojiwi kira-kirawi anu engkewe napunnaiwi padammu rupa tau. Nasaba narekko mukira-kira anu engkewe ri padammu rupa tau, muale agaganna tauwe, mutipuwi tauwe, mufitnawi tauwe, berarti male agaganna tauwe, majeppu mabelaki pole ri rupa tauwe. De napojiki padatta rupa tau, nasaba de to malebbi tuwo ri lebo'na tanae. Inilah yang pertama, iyanaritu tahalli. Iyanaritu membersihkan diri dari segala dosa dan perbuatan yang jelek. Narekko purani iyaro nae, ripaccingi aleta pole ri sininna anu majae, barulah tiba pada tingkatan yang kedua, yakni takhalli. Yasengnge takhalli, mengisi diri dengan perbuatan yang baik. Narekko purani onna isale maneng jae, nampani iliseki alewe nasaba sifa nennia gau-gau madeceng. Tegena riaseng gau madeceng, iya engkae pura natoro Puang Allah Ta'ala ri Al-Quran malebbi maupun hadise'e, iyanaritu engkewe makessing ri seseta nennia makessing ri padatta rupa tau. Nasaba engka tu sifa idimi maseng ale makessing. Na iyeke belum tentu makessing ri pallawangetta rupa tau. Contoh, idimi ro kapang makkeda makessing kapang narekko utambai palla'na bolaku. Idi makkeda makessing. Tapi narekko naganggui tauwe, berarti de namakessing ri sesena pallawangetta rupa tau. Bettuanna ada, sifa engkewe ripunnai makessing ri seseta, nennia mappedeceng ri padatta rupa tau. Kapang engka sifa makessing ri seseta nennia makkasola ri padatta rupa tau, berarti depa namakessing, depa nasukku akessingenna. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, iyana yang kedua tahalli, narekko purani isalai jae ri sesena idi rupa tauwe, nampani iliseki ri deceng pangkauketta, barulah kemudian timbul yang namanya tahalli, tajalli, tahalli, baru kemudian yang ketiga tajalli, itulah manusia akan mendapatkan tingkatan yang paling tinggi, yaitu ma'rifat. Na iyake iyaro ma'rifat, hadirin yang dimuliakan Allah, pada to anu, de nawedding rikada-kada bawa pappada pauwe. Makkeda rikadanna pauwe ri lolongenna, ri rempenna sikolae, rikadanna sikolae rialana, de. Tetapi engkangenna naitaki Puang Allah Ta'ala, apakah betul-betul hambaku ini adalah manusia yang memang mencari saya dengan ibadah yang dia lakukan. Sehingga akkoni monro pangkauketta idi rupa tauwe berkaitan dengan tingkatan iman. Tingkatanna teppe'e engkai tellu. Yang pertama ada tingkatan iman yang paling di bawah, yaitu yazidu wa yanqus. Tattambawi nennia kurang. Tattamba nennia kurang. Narekko makkomopi teppe'na tauwe pura tattamba, pura makessing ladde teppe'na. Contohna narekko uleng Ramalangi, makessing ladde teppe'na. Tapi narekko messui Ramalang, kurang si teppe'na. Berarti bangsana ye teppe'na to biasaewe, yazidu wa yanqus. Tattamba nennia kurang. Artinya, terkadang tattamba teppe'na, terkadang to kurang. Narekko mappakkomopi teppe'tae, marejjing mopi rilolongeng yasengnge ma'rifah, nasaba magai, terkadang tattamba, terkadang kurang. Yemo narekko meloki pertahankan iyaro, iyanaritu engkaki pertahankiki teppe'ta, rigo engkana de nikurangi. Narekko depa narapi itambai teppe'e, cukup dipertahankan, yang penting aja naikurangi. Narekko engkaki pertahankangngi teppe'e, akko mutu matu sikomo larinna teppe'e, akhirnya kita akan mendapatkan mengenal dengan Tuhan dengan baik. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, tingkatan iman itu adalah tingkatan malaikat. Iyaro teppe'na malaika'e, la yazidu wa la yanqus. De' natattamba, de'to nakurang. Engka malaika mappamula ri pancajinna ri Puang Allah Ta'ala isuro suju, suju mi bawang matteru-teru. Engka to malaika risuro tettong, gangkanna tettong mi bawang lettu kama lino. Bettuanna ada, malaikat itu tingkatan imannya adalah la yazidu wa la yanqus, de' natattamba nennia de'to nakurang. Kemudian tingkatan yang paling tinggi iman itu adalah imannya nabi, para nabi dan para rasul, iyanaritu la yanqusu, yazidu wa la yanqusu, tattamba mi bawang, na iyakiya de' nengka nakurang iyaro teppe'na nabiewe sibawa suroewe. Oleh karena itu, akkoni monro potensinna rupa tauwe. Aga riaseng makhluk yang paling sempurna diciptakan oleh manusia? Pada tau rampeki denre maka narekko ripahanni aleta makkeda idi'na kaminang malebbi napancaji Puang Allah Ta'ala, nennia sifat-sifatta engkai malebbi, berarti irissenni aleta. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, akkoni monro perbedaan antara manusia, malaikat, dan binatang. Terkadang rupa tauwe menre'i ri yase'na malaika'e, na iyeka terkadang to rupa tauwe nonnoi ri yawana olokolo'e. Aga potensi nawerekki Puang Allah Ta'ala? Yang pertama, iyaro rupa tauwe sukkui engka nafsu riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, nennia yang kedua, engka akkaleng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Kapang ripake guna nafsutta siba madeceng, nennia akkaletta siba madeceng, berarti engkani ri yase'na malaika'e yonroi. Yang kedua, malaika'e degaga nafsu ripancajingengngi ri Puang Allah Ta'ala, sehingga simatturumi bawang ri parentana Puang Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, olokolo'e nafsumi bawang ripancajingengngi ri Puang Allah Ta'ala, degaga akkalenna, iyanatu passabareng asuewe, olokolo laingnge simata massifa, de'e nasituru engkangetta idi rupa tauwe. Contona, engka seddi carita. Makkeda iyaro asuewe pernah mengadakan rapat. Pura rapat iyaro asuewe. Iyaro wettunna rapat, makkeda idi tongeng garo naseng kaminang maja napancaji Puang Allah Ta'ala. Buttinna naseng, agi-agi naseng napegau rupa tauwe nasala-salang, pasti makkeda asu. Masolangi otona naseng oto asu. Majojo wajunna, alena mato de nasessai naseng waju asu. Peddewi lampuewe naseng lampu asu. Menre manu'e ri ase bolae najamba, makkedaki manu asu. Pokokna agi-agi napegau rupa tauwe, namuni alena pegau atassalai, idi to naseng nakenna. Idi to nagaro naseng kaminang maja napancaji Puang Allah Ta'ala. Na iyeke hasil kesimpulan rapatnya, makkeda tongenniro idi maja memang ancajingetta, nafsumi napancajingekki Puang Allah Ta'ala, tetapi de'to nelloi Puang Allah Ta'ala pertanggungjawabta matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. De nappada rupa tauwe, memang betul sempurna diciptakan, makessi ancajingenna, makessi bentukna. Sama narekko pasibandingi tappata sibawa asuewe, tentu makkedaki magerta mo kan asuewe. Magertaki. Tetapi di balik itu, makessingi tappata, na de namakessing ampeta, maka mustahil Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan sesuatu yang kita inginkan, yaitu keselamatan. Jadi makanya asuewe, tongenni idi napancaji kaminang maja, ri sesena ancajingetta na iyekia de'to naipertanggungjawabkan matu pangkauketta. De napada rupa tauwe, mulai dari balig sampai dia meninggal, selama dia sadar dan tidak gila, maka dia akan dimintai pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkoni monro perbedaanta. Jadi terkadang rupa tauwe ri yawana olokolo'e nonroi, nasaba magai, nasaba engke turusi nafsunna, pada toha naturusinna hawa nafsunna riasengnge olokolo. Tegena contona, sifa'na manu bangko'e. Ya. Tentu mabiasaki mita manu bangko, Pak, ya. Iyaro manu bangko'e, jama-jamanna manu bangko'e, tissappami komba. Narekko engka komba nalolongeng, nappani ko narekko purani najama, leleni kampa-kampa, seakan-akan dia mengatakan, "Saya bangga dengan perbuatan yang saya lakukan." Jadi mega tu rupa tau massifa manu bangko. Tega riaseng rupa tau massifa manu bangko, iyanaritu narekko engka rupa tau pura pegau pelanggaran dan tidak merasa menyesal dengan pelanggaran yang dilakukan, malah merasa bangga dengan apa yang dilakukan, iyantu riaseng rupa tau massipa manu bangko. Tegena riaseng, pura marenu, pura boto, wah, bangga. Bangga dengan perbuatan jelek, bangga dengan pelanggaran yang dilakukan, itu namanya manusia berada di bawah binatang. Iyanaro engkana akkala nawerekki Puang Allah Ta'ala, pikkiriki siba madeceng, tega melo tonroi, apakah meloki monroiwi yase'na malaika'e, apakah meloki monroiwi riawana olokolo'e, na dua onro tajaki, apakah suruga, yarega ranaka, idi pittei. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, makkeda Puang Allah Ta'ala ri Al-Quran malebbi'e, narekko nacapini iyaro na tauwe, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Majeppu sempajakku, nennia pakkasiwiakku, mateku nennia tuoku, engka manengngi nakkatenni Puang Allah Ta'ala. Makkuniro keyakinanna idi umma sellengnge sibawa to mateppe'e. Sehingga makanya anre gurutta pattasawufue, "Mutu qabla an tamut." Mate memenno riolo de'napa mumate. Tapahangngi madeceng. Mate memenno riolo de'napa mumate. Aga riaseng mate memenno riolo de'napa mumate? Makkedai, riasengnge mate memenno riolo de'napa mumate, iyanaritu engkako pamatewi nassummu, nassu iyewe pego'i amala maja, engkano tu salama. Pamate memenni nassummu riolo de'napa mumate. Akkoni monroe, hadirin yang dimuliakan Allah, ada delapan nafsu yang dimiliki oleh manusia yang terbagi dua. Ada nafsu yang membawa kebaikan dan ada nafsu yang membawa kepada keburukan. Nafsu yang pertama dikenal dengan nafsul ammarah. Yasengnge nafsul ammarah, iyanaritu nafsu iya engkewe patiwi rupa tauwe untuk pegau ja. Narekko engka ja, engka to ketu. Narekko engka pelanggaran, engka to ketu. Iyana he nafsu yang seperti itu namanya nafsul ammarah, nafsu iya engkewe simata tiwi i rupa tauwe ri jae. Iyana he perlu riberantas, hadirin yang dimuliakan Allah. Yang kedua, nafsul lawamah. Yasengnge nafsul lawamah, maraja assessekale narekko purai pegau pelanggaran. Narekko engka to mappunnai nafsul lawamah, nasesseki mua ale ri gau engkana pura napegau'i pelanggaran engkewe, pura naccappung Allah Ta'ala, berarti engka mutu laleng wedding talinge bangsana itu rupa tauwe. Iyami na de gaga laleng talinge seddi rupa tau, narekko pura pegau ja na iyeka de nasadar, makkeda ja pale napegau. Tegena contona, pura minnau, na de naseddingngi, na de napahangngi, makkeda ero ennongengnge anu maja pale, sehingga engke pegau'i nasaba nasabari, de napahangngi ancajingenna alena. Kemudian yang ketiga ada namanya nafsul musawwalah. Iyanaritu nafsu ripakalontong-lontoe, napappada-pada mui decengnge, nennia napappada-pada jae. Narekko engka deceng, engka toi. Matinulu masigi, engka toi. Tapi matinulu boto, engka toi. Ya, bettuanna ada deceng sibawa ja, napappada-pada maneng, namba maneng. Halulu, halala, nalulu maneng. Riaseng nafsul musawwalah. Ya. Pokokna halala togi, hara togi, nalulu maneng. Monri topi naseng urusanna, detto gaga naseng tau, pura mate, lesu mappau. Ya. Magi na de namateppa, nasa depa gaga naseng tau lesu mappau makkeda ranaka mappakkue, suruga mappakkue. Tapi bangsana iyaro wedding mato ribali, nasaba ada-ada makkedae, iyatu passabareng nappa de nalesu tauwe narekko mateni, narekko madecengngi, riwalai nasaba deceng Puang Allah Ta'ala, ipanyameng-nyameng memenni. Sehingga de metona nalo lesu ri linoe nasaba engka ripanyameng-nyameng ri yawana kuburu'e, de'na namelo lesu massikola nasaba matekkoki narekko jokkaki dare'e. Iyamo narekko engka to maja, de nalesu pe mappauwi, makkeda majai, mappakkuiki, mappakkue de, magi na de nalesu nasaba irante ajena ri malaika'e. Agapi lo palesui, narekko irante ajena ki malaika'e, nappani ricalla ri lalenna kuburu'e. Iyanaro nafsu musawwalah, napappada-pada decengngi sibawa jae. Kemudian yang keempat, ada nafsul mutmainnah, nafsu yang tenang. Iyana matu nafsu pappada ye, nafsu yang akan kembali kepada Allah. Pada toha narampe Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Eh, jiwa yang tenang, eh, nafsu yang tenang, irji'i ila rabbika, pada lesuno ri Puammu, radiyatan, engkano ripurio, mardiyatan, nennia ripurio. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, engkano tama ri golonganna atakku naseng Puang Allah Ta'ala, nennia tamano ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyena he ribacangangngi narekko engka to madang. Iyatu narekko engka to madang, siabbuni masessani nyawana nacaleppu, idi masessa tona mite mai nacalaba iye. Makkeda bacangengngi surah Yasin yolo, narekko pura bacangeng surah Yasin, engka laloki tettong, engka laloki tudang ri sebelah kirinna, nainappa ribacangeng surah Yasin. Magi nakiki sebelah kirinna monro narekko meloi mada tauwe ibacangeng surah Yasin, nasaba engke malaika'e melo mancabu nyawa ri sebelah kanan. Aja kamma natudaki ri sebelah kanan, naidi nacabu nyawata. Bettuanna ada makkoro pahangenna. Aja kamma nasala cabu, naidi nacabu, bahaya tu. Artinya tidak mungkin malaika'e salah cabu, na iyeki ade'na engkaki munri kiri, nasaba engkai malaika'e melo maccabu nyawa ri sebelah kanan. Ninappa purani ibaca surah Yasin, nappani ribaca, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Ninappani iseppungeng doccili ataunna, insya Allah narekko memang wettunna na pasti mate itu rupa tau. De'na maressa. Nasaba magai, mabiasa ladde ro makkeda, "Idina je lo yole bacangeng idina." Nagatona narekko de nirisseng, jakkammana idi nacabu nyawata malaikat maut. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini nafsul mutmainnah. Ya, jiwa yang tenang inilah yang akan kembali di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kelima adalah nafsul mardiyah, yaitu nafsu mappurio. Bettuanna ada mario napurioni anu engkewe ripattentungeng ri Puang Allah Ta'ala. Tau bangsana ye memiliki nafsul mardiyah, dia memiliki sifat tawakal kepada Allah, yakin bahwa sepenuhnya apa yang diciptakan dan apa yang ditetapkan oleh Allah terhadap dirinya, itulah yang terbaik dan pasti ada hikmah di balik semua yang Allah berikan kepadanya. Kemudian yang keenam adalah nafsul mardiyah, iyanatu nafsu ripurio. Bettuanna ada ripurioni engkangenna ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engkangenna simata pegau deceng. Kemudian yang ketujuh, nafsul mulhamah, iyanaritu nafsu lolongeng ilham. Nasaba iyatu hidayaewe ilhamnge pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyana nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Eh Muhammad, de mutiroangngi to engkewe mulo tiroang, na iyeke Puang Allah Ta'ala memberikan petunjuk kepada siapapun yang akan diberikan petunjuk. Oleh karena itu, sappai hidayana Puang Allah Ta'ala, nasaba jakkamma nengka to makkeda narekko narapi wettunna massempajang, nelorengngi Puang Allah Ta'ala massempajang tokka tu. Narekko narapi wettunna pale sadar ka, sadar moka tu, de namusadar narekko mappakkuro atekatta. Na iye kalellungngi riasengnge hidayah, nanti yang akan Allah berikan adalah petunjuk untuk mencapai hidayah itu, sehingga narekko ilellummi decengnge, insya Allah mancaji itu to madeceng. Kemudian yang terakhir namanya nafsul kamilah, iyanaritu nafsu sukkue. Bettuanna ada sukkui ancanjingenna, sukkui akkegunana, nasaba engkana napakessingi keyakinanna lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia sadari makkeda aga tujuanna napancajingekki Puang Allah Ta'ala. Dan yang terakhir, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur." Puang Allah Ta'ala mawerengngi perlindungan kepada orang yang beriman dan mengeluarkan mereka daripada kegelapan menuju cahaya yang terang benderang. Inaro passabareng, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Na nigi-nigi to mateppe ri Puang Allah Ta'ala, majeppunna ripassurengngi laleng pole ri pappesussaewe, nennia ripakkedalleriwi pole ri laleng tenrisanna-sannae. Bettuanna ada, narekko engka nateppe mattugengke ri lalenna atitta, majeppunna aja natahawatir, rigo engkana pasti Puang Allah Ta'ala nawerekki seddi laleng messu pole ri pappesussaewe, nennia engka to Puang Allah Ta'ala nawerekki laleng iyanaritu dalle pole ri laleng tenrisanna-sannae. Mamuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.